Senhor, Mo bu sta? Dja N odja di bu bu uniformi. Non, N sta kontenti propi ku bu kurikulumu i tudu kel-li. Non, non, N sta más ki kontenti propi. N sta, N sta kontenti di torna nha enpresa. N sta kontenti. Mas un pergunta, modi ki bu nomi, nomi di kaza, mo ku nomi di kaza, modi ki bu nomi, pur favor? N ka ten. Mo ki bu ka ten? Mi tudu algen ten nomi di kaza. Ti un brother di nha zona la ki kemadu rostu, el ten nomi di kaza. Ah, konho, kemadu rostu, ki tristi. No, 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 trankilu, trankilu. Gaju era tan feiu. Tan feiu ki kaza e faze-l un favor. Ma modi ki é bu nomi di kaza go? Non, N ka tene. Mo ki bu ka tene? Bu é bu é ku rostu di puta? Non. Nton pamo ku ta tratan sima puta? Modi ki é bu nomi di kaza? Bon, nha nomi é. Es ta okupadu kada kar. Kili ku sempri bu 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 bu. Bu pode ripiti? Asi? Sin, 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 ripiti, ripiti. Bon, nha nomi é. Bu kre fla ma bu nomi é. Si. Si? Bon, senhor. Das. Un plazer. Manhan N ta spera-u na nha oitu óra di manhan, ta bon? Ta bon. Ta bon. Pur favor. Ai, vida. Kada nomi más stranhu ki N ta na kel mundu li. Ai, paxénxa.